Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. G'uiˬsha bon awˬ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ February pa 18 nyi, shiˉ nyi, faˆ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ pon leuˇ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw leh Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 20. Yaꞈ hk'aˇ, neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui g'aˇ ve pa taw taˇ ha lehˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ hui ve awˬ meh bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ awˬ meh cawˬ piˇ-oˆ. Liꞈ henˇ ve chaw teˇ hpaˍ liꞈ awˍ ve yoˬ k'oˆ ve, liꞈ awˍ ve caˇ laˇ bvuhꞈ laˇ ve hk'awꞈ paˇ laˇ k'o, ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Kanˉ ca na te ve, kanˉ ca shaˍ maꞈ e ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, interview mawˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˇ yaw taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, oˇ nawˬ paˇ ve yoˬ mehˍ, nawˬ awˬ meh paˇ e ve yoˬ k'oˆ laˇ k'o, ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaˇ paˍ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ceuˬ la ve kanˉ g'a e ve chi hk'e oˇ hk'e hpehꞈ laˇ k'o, nyi ma sha leh ha lehˬ jaˇ ve. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ a laˇ k'o, oˇ hpehꞈ la law mehˍ k'oˆ laˇ k'o, nyi ma sha leh ha lehˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui ha lehˬ chehˇ ve, chi aꞈ kehˉ leuˉ leh ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve. Oˇ ve chaw Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 17 leh 20 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ 70 g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, k'ai leh ca maˍ tcuh leh k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ ve k'oˆ ma, neˇ teˇ hpaˍ nawˬ ve awˬ meh cuˇ leh g'aꞈ k'oˍ beh htaˇ tawˆ e ve k'oˆ ma k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ hui ha lehˬ jaˇ ve a mawˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Neˇ g'aꞈ k'oˍ g'a ve pa taw nawˬ hui taˇ ha lehˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ hui ve awˬ meh cawˬ taˍ ve htaꞈ ha lehˬ-oꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ chi yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˆ k'o G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ha lehˬ chehˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw k'o chaw maˇ la ve, hpu taˇ g'a maˇ la ve, kaˇ ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te leh, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ la k'o, ngaˬ hui kanˉ te ve daꞈ jaˇ law, ha lehˬ jaˇ law, ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve. Leuˉ leh teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, bon maˍ pon maˍ puiˉ jaˇ ve pa taw, chaw yaˇ laiˉ g'aˇ nyi ma pai ve, chaw nyi ma pa ngawˇ ngawˇ maˇ heˆ heˆ ve kaꞈ, yawˇ bon maˍ ve hkawˇ pa taw nyi ma pai ve. Oˇ hk'e htaˇ ngaˬ hui yawˇ bon maˍ leh nyi ma pai ve dawˇ, yawˇ ve bon hkawˇ ngaˬ na leh nyi ma pa la ve dawˇ maˇ heˆ. Bon hkawˇ a shu kaꞈ maˍ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, bon hkawˇ chi teˇ hkawˇ ngaˬ hui kaˇ leh na g'a tuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu te laˇ chehˇ pa taw, Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ laˇ ve pa taw na g'a ve. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ laˇ leh yawˇ k'oˆ ve ngaˬ na g'a-o, ha lehˬ jaˇ k'o, k'oˆ cawˇ ve kaꞈ, yawˇ bon maˍ laˇ leh ngaˬ nyi ma pai ve k'oˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ maˇ cawˇ. K'o teˇ hpaˍ k'o, neˇ g'aꞈ k'oˍ ve, a shaˍ laꞈ chi bon lawˬ laˇ k'o, neˇ tawˆ e ve, neˇ g'aꞈ ve, shaˍ laꞈ neˇ g'aꞈ ve, chi tawˆ e ve k'oˆ ve, neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ g'a ve pa taw, yawˇ Awˬ ha hpu kanˇ paˆ g'a ve law tehꞈ k'oˆ leh ha lehˬ chehˇ ve. Chi kaꞈ taˇ ha lehˬ ceˇ, neˇ g'aꞈ k'oˍ ve kaꞈ taˇ ha lehˬ ceˇ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ meh cawˬ ve ha lehˬ. Awˬ lawn k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 22, 23 awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, nawˬ Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ, nawˬ ve awˬ meh cuˇ leh bon maˍ ve maˇ heˆ laˇ, nawˬ ve awˬ meh cuˇ leh neˇ g'aꞈ k'oˍ ve maˇ heˆ laˇ, nawˬ ve awˬ meh cuˇ leh anˇ tuˬ hk'a biˇ te ve maˇ heˆ laˇ. Ca k'oˆ laˇ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh cuˇ leh bon maˍ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh cuˇ leh neˇ g'aꞈ k'oˍ-a ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh cuˇ leh anˇ tuˬ hk'a biˇ te-a ve kaꞈ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ ceˇ. Ngaˬ Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ te ve chaw ceh tiˉ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw g'a loꞈ e tuˬ k'oˆ ve. K'o, Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ te ve chaw ceh tiˉ mvuhˇ naw ma hk'oˆ ve co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ ve law. Hk'aˬ k'o hk'aˬ hk'e te leh, co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ k'ai tuˬ le. Chi ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ chaw, co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ taˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve awˬ lawn, Luˉkaꞈ liꞈ 15 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ hk'e bvuhꞈ taˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, hpeuꞈ maˍ liꞈ 3 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo, g'aˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, chi hk'e ve hpu ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ g'a veuꞈ deh tuˬ yoˬ. Co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ shiˆ baˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ Awˬ pa mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ k'oˆ, Awˬ pa ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ k'oˆ, yawˇ lehˬ ngaˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ ve chaw, a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon chiˇ aꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, hpu ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ g'a veuꞈ ve ceh tiˉ mehˆ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ kaꞈ chi ve ngaˬ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ maˇ chiˇ baˬ. Yawˇ htaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ k'o, ciˍ yanˍ ve fawˉ mehˍ ve g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve kaꞈ, htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ tuˬ shiˍ le k'o, Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve awˬ lawn cawˬ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ ka naˉ ve 20 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ meh maˇ cawˬ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, aˬ miˍ g'uiˬ po awˬ hk'aw lo baˬ keu ve yoˬ. Co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ meh maˇ cawˬ k'o, aˬ miˍ buˬ hpfuh awˬ hk'aw, moˬ naˆ awˬ hk'aw g'a k'ai tuˬ ceˇ. K'o co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ hk'aw awˬ meh cawˬ tuˬ awˬ pon co ha teꞈ ve teˇ maˬ loˍ ve, co ha teꞈ ve htaꞈ piˇ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ ve Jawˇmawˇ yoˬ, ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ, ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ yonˍ ve hk'e le. Ngaˬ hui kaꞈ nyi ma awˬ suhˉ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve hk'aw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ha hpu ngaˬ hk'aw chehˇ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve hk'e le, teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ leh Liꞈ hpu hk'aˇ hawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'e chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve miˬguiˬ hk'oˆ g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ leh, awˬ leh meuˇ k'o co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ve caˇ laˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ shiˉ baˬ. Nuˇ kaˬ lo ngaˬ hui ve awˬ meh cawˬ taˍ tuˬ ve yoˬ meh. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi ma yeˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ k'o hk'a leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ taˍ laˍ taˍ teˇ hpaˍ k'oˆ chaw, awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a yehˇ tuˬ yoˬ le. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ taˍ laˍ taˍ piˇ taˍ ve, oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a yehˇ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e tehꞈ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma piˇ taˍ le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui lehˬ vuiˬ leh aˉ ciˍ ku tawꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ naˆ tiˍ taˍ leh, caˇ paˍ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ tuˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ kanˇ paˆ piˇ taˍ peuˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ hui htaꞈ naˬ tuˬ te maˇ g'a. Aˉ ciˍ ku tawꞈ ma le, vuiˬ leh aˉ ciˍ ku tawꞈ, awˬ tawꞈ ma cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ htaꞈ shu hpeh leh yawˇ Roˉmaꞈ venˇ lo k'ai htaˇ, co teˇ maˬ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ tuˉ leh yawˇ ve laꞈ sheh awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ ve vuiˬ ca hawˆ la kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, awˬ tawꞈ ma kaꞈ te luˬ maˇ g'a tuˬ ve kanˇ paˆ G'uiˬsha ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ a ve, neˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ k'oˍ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ chaw a shu yawˇ awˬ pon maˇ g'a yehˇ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ pon yehˇ ve k'o, oˇ ve chaw yehˇ yaꞈ e ve venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ te 13 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, heh puiˉ hk'aw lo k'awꞈ co toˇ ve 40 hk'awꞈ awˬ paˇ neˇ lo gaˬ la paˇ neˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo, chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo k'awꞈ gaˬ la ve. Chi pa taw, htawnˍ ma k'oˆ la le iˉ kaˆ maˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ naˬ beuˬ gaˬ suh ve heh puiˉ hk'aw lo miˬ toꞈ pehˍ ve, Kawˇraˆ daꞈ taˍ Aˍbiˇraˍ hui hk'e le miˬguiˬ hehˆ dawˬ pehˍ ve, yawˇ hk'e te g'a te suh k'o daꞈ ve choˬ kaˬ lo ngaˬ hui to nuˇ ngaˬ hui ve to nuˇ to shaˆ geh teˇ geh iˉ kaˆ shiˉ leh g'a suh tuˬ ve laˇ tehꞈ k'oˆ leh hk'anˇ ve pa taw, Moˉseˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Haˉ hpawˇ geh k'ai, haˉ hpawˇ htaꞈ tawˇ piˇ, ngaˬ oˇ kaˬ lo huˉ taˍ ve iˉ kaˆ tawˆ la piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e te leh Moˉseˍ leh Aˍronˍ lehˬ chaw ceh ma ve g'uˇ suhˍ kuˬ hpaw leh, Chaw hpfuhˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ huiˉ maˬ nawˬ hui htaꞈ haˉ hpawˇ chi htaꞈ iˉ kaˆ g'a tawˆ la piˇ tuˬ ve laˇ k'oˆ leh, yawˇ ve juˇ fuiˍ taˍ yuˬ leh haˉ hpawˇ htaꞈ nyiˇ hk'e dawˆ piˇ-a htaꞈ iˉ kaˆ tawˆ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Nawˬ huiˉ maˬ ngaˬ htaꞈ te yaꞈ ve pa taw, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ maˇ g'a loꞈ-e mehˍ. Aˬ htoꞈ ma te yaꞈ ve le. Awˬ lawn peuˬ teˇ pawˆ teˇ g'aˇ haˉ hpawˇ g'uˇ suhˍ ngaˬ huˉ-a ve dawˆ piˇ-a, iˉ kaˆ tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ leh dawˆ piˇ-a leh tawˆ la ve. K'o chi teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ ve chi aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ le k'o, ngaˬ huiˉ maˬ nawˬ hui htaꞈ haˉ hpawˇ chi awˬ hk'aw iˉ kaˆ g'a tawˆ la piˇ tuˬ laˇ. Moˉseˍ leh Aˍronˍ anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ G'uiˬsha yawˇ nehˬ cuˇ leh te laˬ-oˬ ve pa taw, chi teˇ pawˆ kaꞈ yawˇ beuꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ huiˉ maˬ ngaˬ Moˉseˍ leh ngaˬ viˉ paˍ Aˍronˍ ngaˬ huiˉ maˬ haˉ hpawˇ chi aꞈ iˉ kaˆ nawˬ hui htaꞈ tawˆ la piˇ tuˬ ngaˬ hui te g'a ve k'oˆ hk'e le tcuhˉ kuiˬ ca caweh ve, ca tawˆ-e ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha k'oˆ piˇ-a ve, tawˇ yaw piˇ-a k'oˆ ve tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ yaw, G'uiˬsha k'oˆ ve haˉ hpawˇ iˉ kaˆ tawˆ la ceˇ k'oˆ piˇ k'o, iˉ kaˆ chaw piˇ-e htuˇ-e tawˆ la tuˬ ve naˉ. Oˇ hk'e k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Moˉseˍ leh Aˍronˍ chi htaꞈ ma te le, ngaˬ huiˉ maˬ haˉ hpawˇ chi awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ g'a tawˆ la piˇ tuˬ ve, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui te puiˉ-a ve hk'e le te leh te piˇ-a ve, G'uiˬsha iˉ kaˆ awˬ tawˆ awˬ tawˆ tcuh. Yaꞈ hk'aˇ, ka tiꞈ shaˉ caˆ mvuhˇmiˬ hk'aw maˇ loꞈ-e tcuh. Chi pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve kanˇ paˆ teˇ hpaˍ chaw, a shu yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, yehˇ tuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ bon lawˬ-a k'o na-e ve, ngaˬ neˉ g'a k'o tawˆ-e ve, ngaˬ bon maˍ k'o chaw yaˇ nyi ma pa-e k'oˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ chi ve. Aˬ htoꞈ ma awˬ pon le, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ neˇ geh ve chaw Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw g'aꞈ k'oˍ piˇ ve, chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ piˇ ve, na-e k'o ngaˬ ve maˇ heˆ, G'uiˬsha, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ gu na-e laˇ ve ngaˬ kanˇ paˆ maˇ cawˬ. Chi hk'e te hkanˍ yuˬ cawˇ ve leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve taˍ laˍ taˍ g'a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ lawn k'o, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ g'a ve, bon maˍ puiˉ ve chaw cawˬ ve, chaw naˬ gu na-e puiˉ ve cawˬ ve, tawˇ laˇ ciˍ yaw chi mvuh puiˉ ve cawˬ ve, yonˍ puiˉ ve cawˬ ve, anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ te puiˉ ve cawˬ ve, G'uiˬsha piˇ-a ve taˍ laˍ taˍ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ. A shu yawˇ awˬ pon yehˇ tuˬ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ yehˇ tuˬ loˍ ve. Chi htaꞈ pa taw, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui kanˇ paˆ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, nawˬ hui chi hk'e ve te g'a pa taw nawˬ hui taˇ ha lehˬ k'oˆ ve, kanˇ paˆ chi htaꞈ cuˇ leh chi hk'e te g'a leh taˇ ha lehˬ. Nawˬ hui ha lehˬ cawˇ ve, nawˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw nawˬ hui ve awˬ meh cawˬ ve ha lehˬ, oˇ ve ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve k'oˆ pa taw, awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ tuˬ ve chi teˇ htaꞈ g'a tuˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ heˆ k'o taˇ yehˇ. A shu yawˇ awˬ pon taˇ yehˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ leh neˇ haiˬ hpeh tiꞈ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ awˬ pon yehˇ sheˍ k'oˆ ve chi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ piˇ laˇ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ ve awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, mvuhˇ naw ve co tiꞈ ha teꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh maˇ cawˬ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 10 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo, yawˬ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve awˬ baˬ ve yawˬ hk'a biˇ cawˬ sheˍ. Yawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ca shiˍ ve leh yawˬ hkawˇ chi hk'aw g'a keu tuˬ sheˍ. Oˇ htaˇ gaˬ k'o, yawˬ moˍ teˇ moˍ tiˉ, yawˬ hkawˇ teˇ hkawˇ tiˉ, yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ la tuˬ ve tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, mehˉ k'ai ve co ha teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ, mvuhˇ naw ve co tiꞈ ha teꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh maˇ cawˬ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ sheˍ ve. Ca lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ bon maˍ toˇ htaˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Tiˆmoˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ 2 awˬ hk'aw lo chaw hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a leh sho k'ai ve htaꞈ maˇ hkanˍ tcuh gaˇ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ bon hkawˇ maˇ kaˇ kaˇ te leh suh ve kaꞈ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ. Chi pa taw Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e yawˇ awˬ to g'aˇ hteꞈ to leh g'aˇ hteꞈ k'ai leh g'aˇ hteꞈ maˍ ve, oˇ htaˇ leh awˬ to k'ai leh maˍ ve hk'e, yaꞈ nyi awˬ co kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ leh teˇ g'aˇ htawꞈ teˇ g'aˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, yaꞈ nyi k'o mvuhˇ haw hk'aw cuˇ leh bon hkawˇ maˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn maˍ ve, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ bon hkawˇ g'a kaˇ tuˬ ve kaˇ leh haꞈ yuˬ ve chaw k'o, co tiꞈ ha teꞈ liꞈ dawˇ hk'aw geh tuˬ ve, maˇ haꞈ yuˬ ve chaw k'o hk'e leh mvuhˇ naw awˬ hk'aw k'ai tuˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le? Chi pa taw ngaˬ hui awˬ to pui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn g'a maˍ tuˬ ve, maˇ maˍ g'a k'o aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le? Te chehˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui g'a ga piˇ tuˬ ve, bon g'a lawˬ piˇ tuˬ ve, teˇ g'aˇ teˇ te maˇ g'a ve hk'a paˍ teˇ geh g'a pawˇ te tuˬ ve, chi ve yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ ceh tiˉ co tiꞈ ha teꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma ve caˇ laˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ meh cawˬ leh awˬ kaꞈ nu chaw awˬ meh maˇ cawˬ ve k'o, maˇ hpehꞈ. Hk'a peu-eˬ g'a g'awˬ keu tuˬ ve, hk'a peu-eˬ g'a loꞈ la tuˬ ve awˬ pon, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ awˬ vuiˬ cawˬ ve mehˍ. Chi pa taw awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ tuˬ chi aˬ htoꞈ ma law le? Yeˍsuˆ piˇ laˇ ve kanˇ paˆ pa taw bon lawˬ leh chaw naˬ na-e ve neˇ g'aꞈ k'oˍ g'a ve anˇ tuˬ te g'a ve chi ve ha lehˬ tuˬ maˇ heˆ law. Awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ tuˬ chi aˬ htoꞈ ma law le? Mvuhˇ naw ma hk'oˆ ngaˬ hui ve awˬ meh kaꞈ cawˬ ve, awˬ kaꞈ nu ve chaw hk'a peu-eˬ ve awˬ meh kaꞈ cawˬ ve, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, chi ve htaꞈ te tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, miˬguiˬ hk'oˆ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh awˬ meh bvuhˬ leh paw sha leh, chehˇ daꞈ leh chi ve htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ leh nyi hk'aˇ suh chehˇ ve aꞈ kehˉ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha ve co tiꞈ ha teꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ ve ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ pon awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ tuˬ hpehꞈ ve chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, nuˇ kaˬ lo awˬ meh maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meh cawˬ la tuˬ g'a te tuˬ ve kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve taˍlaˍtaˍ laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ htaꞈ a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ maˇ yehˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw g'a nawˇ leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaꞈ nyi awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ teꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yaꞈ shawˉ g'a kaˇ taˍ ve bon hkawˇ htaꞈ cuˇ taˍ leh mvuhˇ naw ma ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui awˬ meh cawˬ taˍ tuˬ awˬ pon kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yeˬ hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, maˇ cawˬ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ha la lehˬ bon hkawˇ ngaˬ hui maˍ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ. G'uiˬsha-oˬ, bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve hk'e yaꞈ nyi lehˬ shinˉ nyi hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ shawˉ naꞈ teˇ naꞈ ve awˬ tehˬ mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, bon yehˬ k'ai ve, bon hkawˇ na ve, bon lawˬ ve, liꞈ hkawˇ henˇ ve, k'a chiˇ mvuh ve, tanˇ ve, luˬ ve htaꞈ taˍ leh teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve, g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ uˉ peunˍ laˇ, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ, sheh k'ai laˇ, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ. Nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ sheˍ. Bon yehˬ teˇ maˬ le hk'aw tawˆ la chehˇ ve chiˇ mvuh hkawˇ, bon lawˬ hkawˇ leh, G'uiˬsha ve tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve mawꞈ k'aw htaꞈ cuˇ leh maˍ laˇ chehˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui awˬ pon na yuˬ leh henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ tehꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai teˇ htaˇ chehˇ haˍ cawˬ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, chehˇ sha la tuˬ leh na-e la tuˬ G'uiˬsha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, nyi ma sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ. Ngaˬ hui ve a poˍ a pi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma, yaˇ cuˬ sheˍ fuˉ kuˆ nyi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, awˬ hkuiˉ awˬ maˉ, awˬ haiˬ awˬ haˉ awˬ puˍ hk'a gaˬ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve henˇ yuˬ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw loˍ ve awˬ bon g'a leh, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon g'a ve hk'e, ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ chehˇ ve neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai tuˬ maˇ k'oˆ, shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve baˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh yuˬ laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh venˇbaˆ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ shaw teˇ naˆ zuhꞈ nawˬ laˇ htaˇ, mvuhˇ naw tcuh yaˇ G'uiˬsha chehˇ taˍ ve yoˬ. Kaꞈ teˇ hui leh g'a jehˇ chehˇ htaˇ, mvuhˇ naw tcuh yaˇ G'uiˬsha chehˇ. Teˇ nyi le le, mvuhˇ naw tcuh yaˇ G'uiˬsha chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ ha le le, mvuhˇ naw tcuh yaˇ G'uiˬsha chehˇ. Maˇ nyi loꞈ-e leh mvuhˇ hpeuꞈ laˇ htaˇ, mvuhˇ naw tcuh yaˇ G'uiˬsha chehˇ taˍ ve yoˬ. Kaꞈ teˇ hui leh g'a jehˇ chehˇ htaˇ, mvuhˇ naw tcuh yaˇ G'uiˬsha chehˇ. Teˇ nyi le le, mvuhˇ naw tcuh yaˇ G'uiˬsha chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ ha le le, mvuhˇ naw tcuh yaˇ G'uiˬsha chehˇ. Aˬ nyi loꞈ-e leh mvuhˇ hpeuꞈ laˇ htaˇ, mvuhˇ naw tcuh yaˇ G'uiˬsha chehˇ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ kawˆ leh zuhꞈ mehˍ chehˇ htaˇ, mvuhˇ naw tcuh yaˇ G'uiˬsha chehˇ. Teˇ nyi le le, mvuhˇ naw tcuh yaˇ G'uiˬsha chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ ha le